Prabu Amet Pusaka. Oh, lakar mara jaya angan. Amit, amit. Oi. Né pustaka amah barah. Yén né ngenén tetanus masuk ke rumah sakit. Sing engkén bensin gelah. Iya. Sunda. Yén kita anglaraka kandang panca geni. Di ngulun anglaraka kandang panca tirta. Ya buin cai nglarang né madan panca geni né, dini. Wah, ké nglarang panca tirta. Yén kita masang sesirep. Yén cai masang sesirep, siaku masang pangrep. Dané masang pangrep. Yén kita masang panyengkel. Yén cai masang ané madan panyengkel. Siaku masang pamiak. Dané kal masang pamiak. Yén tanpa bahu kiwa tengen ning ulun. Atan sidi ulun kasengguh kes. Para ratu juga. Iya, sedoné né empat. Lima kébot kenawan wakéné. Béh, sing lakar kirik mapan gida. Orang satria, wira satria. Rengakena mangkin sira. Siaku ngujar japuh mantra. Wih, angan dané angujarang japuh mantra, nunggilang ané madan pikayun, nyangkepang ané madan bayu sabda. Lawan ngidep, eh? Dasa aksarané nunggil dadi tri aksara. Ang, umang, piraga, paragayan, siwa. Om, idep aku Sang Hyang Jaya Mantra. Sang Muang Pramana Hyang Iwa Sakti. Sang Hyang Citya Hyang Iwa Sabda. Sakwen léak madya gering wisya tan klubug nenia. Apan aku Sang Hyang Nila Maya. Hyang Iwa Satru Mawisesa. Hyang Iwa Nunane léak mulih wisyantu maring ampu. Oh. Cih, sigri. Lah, kedokakan kau saya tuh, kayu begini. Lah, yang begini, bantuan dulu. Iya. Om Kéné lakar rasa Radén. Ini suba nyinayang anaké ini. Anaké melajahin sastra. Kéwala lecok panak kumargiang. Tangan itu. Inggih, ya, nih. Luar biasa, luar biasa. Thank you.